Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak i ngei maw? Hong share sak mimal kim, subscribe hong pia, FB pan hong ensak follow hong pia mimal kim tungah lungdamna thu a thakin ah puak i ngei. Tuni-in ah i gen dingin ah Jeffrey i testimony a genna ei pau in ah gensuk ding hi hang. Nak thupi lua mahmah ahih manin ah a tawp dong na na etsak in maw? Awle, kei pen pasal ka hi a, ahi zongin ah numei a ut mahmah ka hi a, numei bangin ka kibawl a, numei bangin ah ka sam hawi in ah, sansak, tangsak, kawisak le muksan zai zongin ah a tuamtuam a kizut den, tua bangin ah a om bek tham lo in ah zu dawn in ah, tua zute kham in ah ka ut bangbangin ah a om ka hi hi. Tua ciangin ka kikholhpihte tawh kisai-in pasal vive tawh ka kikhawl a, ahi zongin ka kithawi dan pen numei tawh, numei puan, ahi zongin numei kizem danin ah ka kizem hi. Mi tampi takte hong thei lote in ah numei takpi mah hong sa in ah tua danin ah hong kikholhpih hi. Tua tak ciangin ah kei zong kum teng cin to ciangin kum 15 gual ka phak to a kipanin ah tua bangin ah pasalte tawh kikhawl in ah a sawtna ciangin ah kizuak to in ah tua bangin ah zahmawh lam ahi zongin ah a tuamtuam in ah ka gamta to suak hi. Ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, siavuante siam mahmah ta uh ahih manin ah tua siavuante in ah ka zahmawh pen hong atkhaksak henla, numei in ah hong bawl leh cih pen ka ut penpen hi a, bang hang hiam cih leh numei hih pen ut cihtakin ut hing. Siavuante in zong la numeite pen pasal a bawl thei, pasalte pen numei a bawl thei cih pen ka za ngei hi. Tua ahih manin ah tua ka kibawl nop mahmahna hong khang mahmah in ah tua panin sum tampi bei ding cih thei ka hih manin ah a kizuak ka hi hi. Tua bangin kizuak bek tham lo in ah zu, za, khaini, kunpawng, sahdah a kipanin ah na khempeuh a sia namkim ka khoih a, pasal tawh tampi tak tawh tua bangin ah ka mawh hi. Tua bangin ah pasal pipi numei kizepin kizem in ah, numei bangin pau dawidawi in ah, numei bangin mitkhawng phesak leplep in ah, numei bangin ah muksan zate nuh in ah, aw, numeite kizemna bangin ka kizem zenzen hangin ah a tawptawp ciangin ah tua in ah lungnop khamuanna kingah peuhmah lo ahihna pen ka phawksan hi. Khatvei thu ngaihsun in ah ka om laitakin ah tua in ah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, ka khangualpihte, ka lawm ka gualte, bang hangin ah amau a omdan ngeina un a om ziau a kei lungkim thei lo ka hiam? Bang hangin ah ka lawm ka gualte biakinn pai-in nuamsa in suakta in kikhel uh a, nuntak thakna ci diam aw, nuntakna nuamsa mahmah uh hiam? Bang hangin ah kei pen tua dan biakpiakna ah pai ngei lo ka hiam? Bang hangin ah hih nuntak nopna, suahtakna, nuntakna, kikhelna, Pasian deihdan a omna pen bang hangin ah kei tua bangin ah gamta lo mawk ka hiam cih pen ka lungsim ah hong kilo mahmah hi. Tua leh ka lungsim sungah tua hong kilawh tak ciangin ah kei zong ka omna mun panin ah, Topa aw, kei zong ka khangualte danin ah nuamsa in ah biakinnte pai in ah lawm le gualte tawh, PYD te tawh, khangnote tawh um mai-in gual nuamin, hoih takin ah leitung ngeina bangin a nungta nuam lo hi peuhmah lo Topa. Bang hangin ah hih kamsiatna ngah kha sese ka hiam? Bang hangin ah hih kamsiatna ah kei om kha sese ka hiam ci-in ah ka omna mun panin ah kei le kei Topa bia in ah Topa tungah thu ngen in ah ka om hi. Ka omna mun panin ah tua danin ah ngen in ah thu deih takin ah ngen in ah ka ki-ap a, tua ciangin ah ka lungsim sungah, aw, mite in ah biakinn zuan ahih manin ah tua hang hinteh cih zong ka lungsim ah om hi. Tua kipanin ah ka lungsim pen kong kikhel in ah tua ka omdan zu le sate zongin ah kizuaknate zong ning mahmah ta mai ing. ning lua mahmah ta ka hih manin ah biakinn lamte zuanin, tua ciangin ah khatvei biakinn pai-in tua pan ka ciah khit a nitak ciangin ah Topa tungah thu ngen leuleu in ah, Topa aw, na deihna hong telsak in, ka nuntakna ning lua mahmah ing ci-in ah thu ka nget tak ciangin ah Pasian in ah ama adingin ah hong deih ahihna le ama adinga a teci khat dingin ah hong deih ahihna kilangsak in ah, tua bangin ah ka nuntakna sungah Pasian thu hong lian semsem in ah, Pasian adinga nuntakna piak ding le Pasian adinga nuntak ding bekbek ka lungsim hong om hi. Tua ciangin ah zan khat Pasian hopihna ka za a, tua in ah bang hiam cih leh, na omdan lui khempeuhte video in bawl inla genkhia in cih pen ka lungsim ah hong kilo hi. Tua pen Pasian i deihna zong hi kha ding hi ci-in ah ken zong ka ngaihsun a, ka omdante video in ah bawl in ah ka genkhia gai hi. Tua ka video tenkhiat pen mi in en nuam peuhmah in ah minute tawmno sungin ah a teng bangin ah na na en pah lian mawk hi. Kei pen pasal ka hi a, numei bangin ka kibawl a, ka pasalpihte tawh ka kikhawl a, tua bangin ah mawhna ka bawl khawm uh hi. Tua tak ciangin ah zu ka dawn a, zatui tuamtuam ka zang a, khamtheih guihtheih ka zang a, Pasian zong a don vet lo khat ka hi hi. Ahi zongin ah tuhun a kipanin Pasian ahi Jesu nungzui ding le ama hong itna tettite pang ding, teci pang ding le ama hong itnate mite tungah a gensawn dingin ah tu-in ah ka nuntakna kikhel ta ing ci-in ah video tomno ka bawl hi. Tua le tua video pen ka sanggamte ahi zongin, ka beh ka phungte ahi zongin ah tuate in zong na na za mawk hi. Tua a zak uh takteh pawlkhatte in ah, hoih mahmah ei, tua dan na kikhel theih hong ci-in, pawlkhatte in ah, nang numei mah hi lel lo na hiam hong ci om in, pawlkhatte in ah tua Jesu nungzuihna hang dingin ah tuate nusiat sese kul kei hong ci tawh bang tawh om ngeingai mawk hi. Ahi zongin ah ka lungsim sungah pen hih ka video tenna pen bangbang hong kicomment ahi zongin ah thanem ding hi kei ei cih pen ka khentat ngiat ahih manin ah Jesu nungzuihna ah tua bangin ah gamtatnate khel kul tuan kei hong ci a comment-te zong na na om a, ahi zongin ah kei lungsim sungah pen khel ding cih pen om ngiat hi. Jesu a um mi khat le a um lo mi khat i gamtat pen kibang ngiat lo ding hi cih pen ka upna hi. Tua ciangin ah, nang numei mah hi lo na hiam hong ci zong om lel a, tua bangmah in ah, tua danin om suak lel in hong ci om in ah, ka u ka nau ka sanggamte in ah hong mudah mahmah uh hi. Aw, nang tua dan hi gige maw? E, mi kician zong hi kei cei, bangmah in zong sim nawn kei nge ci-in ah hong langpansan semsem uh hi. Ahi hangin ah Jesu nung ka zuih a, Jesu itna thu ka theih takteh kei pen ka sanggamte in hong langpan semsem hi mah ta se leh kei pen Jesu tawh ka kizopna uh pen hoih semsem mawk hi. Halleluiah. Tua danin ah Jesu tawh ka kizopna uh hoih semsem in ah Jesu adingin ka sep theih bang om ding a, tua Jesu adingin ah bang bawl thei ding ka hiam cih pen ka lungsim sungah a lian penpen ahi hi. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh Jesu hong itna thute ka lawmte kiangah ahi a, ka vengte kiangah ahi zongin, aw ka mipihte kiangah ahi zongin ah ka gen ding pen kei mawhpuak hi. Kei tavuan khat hi cih pen sang thei um thei ngiat ka hih manin ah Jesu hong itna thu a gen ding hi ing ci-in ah ka ngaihsun a, ka nuntakna luite ka ngaihsut ciangin, aw Jesu deihnate, Pasian deihnate thei loin ka na phengtatnate aw poi mah sia maw ci-in ah ka kisik mahmah hi. Ahi zongin ah tuate pen tangthu hong hi ta ahih manin phiat kik theih zong hi lo a, i nuntakna ahi khin ahih manin ah ka kisik mahmah hi. Ahi zongin tua kisikna le zahpihna, zahtakna, mi zahpihna ka ngah hangin tua dinmun panin ah Topa Jesu ka belh takteh Topa Jesu in hong ompih in, ka u ka naute, nidang a hong hua mahmahte, hong mudah mahmahte nangawn zong u le nau ngeina dan mah in ah Topa Jesu in ah ama hoihna tawh hong zemin, hong mudahte in hong it kikin, hong neu muhte in hong pi muh kikin, tua pen i biak Topa Jesu hang bek hi cih pen nakpi takin ah ka tel hi. Tua ahih manin ute naute, hih ka nuntakna thu ka genna tungtawnin ah kei pen nang sangin ah mawh zaw ding hi. Kei pen nang sangin ah khial zaw pek ding hi. Zu zong hi, nu le pa zong hi, a tuamtuam mawhna tampi tak nei. Aw, Pasian in a tapa kei ka mawhna khempeuh hong maisak a, ama ading a hong zang thei buang ahih manin, tu-in ah nang zong na omna mun panin ah Jesu in ah Topa hi. Jesu in ah tanglai Pasian hi, mi bang a hong pai hi a, tua ahih manin amah in ah kei hong gumpa hi. Amah in ah kei hong tankhiapa hi ci-a na up leh tua Jesu hong itna na theih ni ni ciangin, ama nung na zuih ni ni ciangin ah Jesu in ah nang hong sang lah lo ding a, Jesu in ah nang hong ngak gige ahi hi. Halleluiah. Jesu in ah itna tak tawh maw, sanggam aw, ka ta aw, zawl aw, ci-in ah hong samsam na hi a, nang na dawn ding a kisam hi. Hih a um ing Topa aw, kei hong zang in, i cih theih ding kisam a, tua ding Topa in ah tuni dongin ah nang le kei hong ngak gige ahihnate phawk in, na mawhna, i mawhna, i khialhna khempeuhte phawk kikkik lo a, Satan in hong phawk kikkiksak hi mah ta se leh, Pasian in ah tua i mawhna, i khialhna, i kisik kik khitnate hong mangngilh bawl a, amah in ah i hoihna le ama kiang i zot ding i kammal, i lungsimte deih hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute aw, hih video na etna tungtawnin ah bangzah takin ah na khial a, bangzah takin mimawh na hi phial zongin ah, tuni tuhun a kipanin i biak Jesu kiang hong zuan ve maw. Jesu in ah hong it mahmah hi.